Horas madihamu saluhutna kainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Taparade marohan ng pikirata di partangyangan seksi ina di Sadarion atong martangyang nahohom mahita di bagasan rohat Taganub. Amin. Tapuji matuhata marhite edeta sian buku ede nomor 510 ayat sada dohot ayat 2. Pasada rohatang martangyang mahita. Hupuji jalahu pasangap hami matutuho ale Tuhan. Disaluhut asi dohot denggan ni basam na pinatupam di ngolu nami. Mauliate ma Tuhan ditiki na arga na pinasahatmu. Boy hami marsaor sian akabagas nami ganup Tuhan di partangyan ina ni Huriam Sadarion. Atong Tuhan parade marohan ng pikiran nami. Gohi hami marhite to dimi asa takas huatu si hami hatam nalaw sahat tu hami ganup jalalas rohanami Tuhan mangedehon puji-pujian di guarmu taba magogo nami taba mas semangat nami dinalaho madalani ari-ari nami atong sahat di homa saluhut ulau nami di bagasan Sadarion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turpuk epistel di partangyangata Sadarion ima natar surat di buku Parjamita bidu 10 mamuka mai sian ayat 10 sahat rodi ayat 15 tajahama marsika sorin molodung matultul takke di bahen manang ise jaladang digaruk babana ikon mangasahon gogona ma ibana manalikon alaina marhasiakon hapistaran ido na dumenggan molo mamarkut ulok tangan sohona tabas dang bemarlaba hapadean ni panubuti lomoroha ni pinggol ubege pakatayon ni halak na pistar alai bibir ni halak na oto mamodut ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamangan na oto-oto jala ujungna hata laya sabinglo sai di padiak halak na oto do hata-hatana dang diboto jolmai manang aha na masa sugut tungise mapabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana hangaluton ni halak na oto mangalujay ibana sadiri ala so diboto topoton na dalan tuhuta ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni dibata jalan na upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite edeta nomor 750 ayat sada. Patol has
martangiang mahita, asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata, nang sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Iamu kainang na hinaholongan, di pakulingi debata dohita marhite hatana di bagasan tikion, imana tarsurat di Matius bidu 20, mamuka mai sian ayat 25, sahat rodi ayat 20 Matius bidu 20, mamuka sian ayat 25, sahat rodi ayat 20 hujaha madihita saluhutna. Alai di papungu Yesus manasida, nin nama, dirajai akasi gonggomi bangso do anak buana, jala dipatuduk akan nasangapna do nasida, di boto hamudoi. Unang masongoni anggo dihamu, manang ise hamu nanaeng sangap, ima gabe pangoloi di donganna. Jadi manang ise hamu nanaeng parjolo, ima gabe naposo ni donganna. Songon anak ni jol maipe, dada sadioloi halak ibana, ubahen naro. Ibana balik pangoloi, jala mangalehon hosana, bahen tobus ni torop jolma. Ido ianggo sahatna, horas madihita saluhutna. Dihamu akainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, sudedo raka na toras tarlumobi akaina, naeng mangaleho jalama bahen na dumenggan tuaka yanakonna. Termasuk may taringot tuaka prestasi nang diaka kompetisi. Ra taingot dope uju marsikola akadat danaki. Jalan na boy mardalan dope ditikyon. Isarani adong aka ulaon di parsikolaan, saita jujui do asa parsidoho nian aka yanakotai. Tarlumobi tutu asa gabe akka sipatu joloon nasida. Mereka tampil dengan predikat terbaik, posisi terbaik, terdepan. Nah tapi dang saya tarbain songon natahirimi hasilna, alai saya tahalaputi do paradehon jalan mabahen mangalehon nasagogo dohot kemampuata pikirata tuakaya nakotai, bahkan gabe olo do rupani hita na semangatan lebih heboh natorasi rupani sian aka yanakoni. Jalang rada daholan ditiki mek manang tiki marsikola nasida tabain songoni. Lasdung magodang bepe nasida say sihol doro hatta tahe gabe aka yanakon sipatu joloon aka yanakotai. Mendapat posisi kedudukan terbaik baik di aka parkarejoan nang di aka ulaon nana asing pe. Aka inang na hinaholongan ido na binahen ni si Salome, ina ni si Jakobus, dohot si Johannes diturpukon. Riko di rohana gabe si patujoloon jala madapot posisi na denggan akayanakon nai dia dopan ni Yesus di harajaon na. Ala di rohana sida haroro ni Yesus ima nalaho pajong jokon harajaon songon harajaon di Portibion. Alani tubuh di rohana sida naeng nian nasida madapo inganan na dumenggan menjadi orang penting dalam kerajaan itu. Alani sekilas boy idaota tungdenggam matutu na pinatupa ni si Salome, ina ni si Jakobus doho si Johannesi. Bohama rohani sahala ina tu yanakon na rupani. Alai taida mamarhitei dang takas do PHP dia tu sinasida taringot tu sakap manang tujuan haroro ni Yesus tu Portibion. Konsep berpikir mereka jauh berbeda dari Yesus meskipun mereka sudah bersama-sama selama ini. Asing do harajaon ni debata dohot harajaon
na adong di Portibion. Ido bahen di dok Yesus di ayat 22 dang diatusi hamu aha na pinangidomuna. Selanjutnya di dok tung tarinum hamu masih inumon nanaing inumoku jala tarpari di hamu ma paridion si paridioki. Ido disukun Yesus tunasida laho manulikiti pangatusion nasida taringo tu harajaon na binoan ni Yesus. Alay manigor hatop do dia lusi nasida kainang dia do nasida. Tarbahen hami do ninna rupani. Hamua kainang na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Raboy do songon sisiani masa di parngulota. Pangatusyo tayi tapake lao mangatusi Yesusi. Jala boido uju adong rupani sakak-sakak ni rohata, ada keinginan kita, ada harapan-harapan di dalam diri, dalam hidup kita. Murah kita mangudukon hata. Murah kita madok nanaing setia mahita, nanaing uduk mahita dina mangihuton Yesusi. Satabi akainang tarsongon sasahalak nanaing mamijam sada-sada narikot di ibana rupani. Ujudang dapot dope boido mura ibana mangudukon hatana asal madapot jo, asal ma dioloi jo pangiduan nai rupani. Alai ia dung dapot boido gabedang terrealisasi ahanong niudukon na hinahatahan no jala na naing dijanjihon ibana. Alani riko do parsitutuon manang komitmen ido bahen dido Yesus di ayat 20 tolui tutunian inumon munda do si inumoki jala paridihonon muna do paridion si paridioki alai dang guru diau nama bain hudul di siamuku do dihabiraku damangido padirihoni tuaka panahatan nai hatao dada laho pauruhon kuaso do sang ni Yesus alai naing madok dada ala ni si solhot ni Tuhan Yesus nasida ubahen naboy hudul di siamun dohot di habirang ni Yesus. Dada ala namangido-ido rupani inanai. Dada ala adong orang dalam manang beking ubahen naboy nasida hudul di siamun nang di habirang ni Yesusi. Alai tung ala ni hapor siaun dohot parbue ni hapor siau do gabe parsidohot nasida gabe talup nasida marsi hudul disi ikon gabe adong komitmen hauduhon di nasida jumolo ido bahen didok Tuhan Yesus tu nasida ia harajaon ni debata marasing do sian harajaon ni Portibion molo di harajaon ni Portibi molo neng marsangap sasahalak ikon hudul di posisi natumibo mangarajai akka anak buahna alai balik sa molo di harajaon ni debata molo neng marsangap sasahalak ikon gabe panguloi di donganna ikon gabe naposo manang hatoban hamba di donganna totu sada pangajarion manang sada konsep namasay maol doon tarterima hita. Ini adalah sesuatu yang sangat berat untuk diterima. Terlebih lagi di akka halak batak hita rupani jojo do tabege padohan anak ni raja boru ni raja jaladong dope padohan me si hapor di jujung do uluna namang gobarhon martabat
harga diri itu sangat dijunjung tinggi. Boido gabe hasi rohata tersinggung hita, mololipe hata ni dongata tu hita, gabe merasa hita direndahkan. Jala say jupang dong se akan nama dok, dang si baheno be burju-burju, ay burju pe iba, lam di dege-dege jolma do, lamar lomo-lomo do jolma tu iba. Alani gabe lastorop ma nuaeng jumpa kita ke halak Kristen nagijang rohana napati bohon dirina jala rahyata bege nama dok biar miskin yang penting sombong nina rupane. Alai ditikyo nakainang dipaingok do musehita ia akasi ihuton Kristus molo naing marsangap di harajaon ni debata ikon rade patutoru dirina seperti Kristus yang merendahkan dirinya mengambil rupa seorang hamba bahkan dia rela disiksa bahkan mati di kayu salib. Jala akasi ihuton Kristus molo naing marsangap di harajaon ni debata ikon rade gabe parhobas di donganna rela untuk saling melayani. Di bahasa Yunani diakonein melayani itu melukiskan pelayanan di meja makan, yaitu gambaran bagaimana Yesus melayani setiap yang membutuhkan dengan penuh kasih dan penuh tanggung jawab. Jadi panggilan kita untuk melayani adalah untuk mengasihi semua orang, bukan karena ADM ada maksud manang ada maunya, manang tuh halak tertentu, tetapi benar-benar melayani dengan hati songon nani dok ni endei, hati sebagai hamba, menjadi berkat bagi orang lain, melayani, memberikan waktu, memberikan perhatian dan kemampuan kita bagi mereka yang membutuhkan. Jala ditikyon ra nunga dipakulingi hita marhite program na adong di tonga-tonga ni huriata peduli kasih dinalaho mangurupi akadongata natongon terdampak COVID-10 sia. Totu saluhu na dohita aka inang terdampak di situasyon. Alai boy mangida hita torop akadongata yang benar-benar membutuhkan uluran tangan kita. Alani ditogihon dohita, jala dipakulingi hita, asarade melayani, mangalehon na sagogo, mangalehon na adong dihitai, laho mangurupi nasida yang membutuhkan. Tentu melayani tidak selalu seturut dengan dunia ini, akan selalu ada tantangan bagi kita. Mungkin saja kita dianggap berlebihan, atau mungkin kita dianggap tidak mengikuti zaman. Alai ido nani igil ni debatasian hita songon si ihuton Kristus hita. Itu adalah panggilan kita semua. Alani dang adong hatata tugas ni diakoni doi. Alai saluhut do hita ikon turut ambil bagian di si berlomba-lomba melayani Tuhan, bukan melayani kepuasan diri kita sendiri, bukan melayani kebanggaan, prestasi, dan kebolehan kita. Jalan naparpudi marhite turpukon dipaingot nang parsi tutuota laho manugunogu akaya nakota aka keluargata asa lam jonok tu harajaon ni debata marhite namangihuton aka parsauran mamemehon aka hata ni debata. Jadi dada holan taringot tu harajaon portibion nata harikoton nata pakiri songon nabinahen di si Salome alai takas maparsi tutuota
laho mamikiri menuju ima harajaon ni debata. Jadi bukan hanya prestasi, kedudukan, pangkat, kemampuan, kebolehan yang perlu kita ajarkan, kita didikkan kepada keluarga kita, kepada anak-anak kita, tetapi juga mengenai kerajaan Allah. Sotung gabe luangan hita kainang dan gabe parjabar hita molo tahaison akka nama karikoton lomo dohot dalan ni debata tong margogo mahita saluhutna patupahon akan nadenggan songon si ihuton Kristus. Amin martangiang mahita. Molia tema diho Tuhan nama makulingi hami marhite hatam nabadiai tutu dilehoko do pangajarion di hami marhite hatami asa dinanaing marsangap hami di harajaonmu ikon jumolu hupatu toru hami diri nami Tuhan celarade hami lau makobasi nang akadongan nami nama karikoton digogo pikiran na adung di hami atong Tuhan ajari mahami salhutna laho patupahon na dumenggan sian hadirion nami songon parbue ni hak porsion nami tuho jala takas tada mahami Tuhan si ihutoko di bagasan ngulu nami pasu-pasu manang akaina nami nama dohoti parsaoran partangyangan seksi ina di bagasan tikion na di bagas nasida ganup Tuhan ramoti mangoluna nang akayanakon na aka keluarga na tutu Tuhan toktong di bagasan gonggoman di tanganmu padaon muragam ni aka sahid Tuhan padaon muragam ni aka marah sian aka inanan pasu-pasonmu akan napinikiran nasinakapan ni rohan nasida pasautonmu mai hobar tulomo ni roham ditikim Tuhan lehon las ni roha di nasida Tuhan tarlumobi songon sahalang ina na mangaradoti akayanakon nang keluarga di bagas nasida ganup lehon gogo lehon semangat ganup tiki ganup ari Tuhan asa takas tutu marlas ni roha madok moliate hami saluhut ina di huriami Tuhan dihuaso hagogoon na nilehon mutu hami atong Tuhan saha di homa hami saluhut na atiktung adong Tuhan sian tonga-tonga nami natongon di bagasan parsahiton nahurang hipas pamatang na Tuhan hupasat hami manasida tu gonggoman di tanganmu pasahatonmu ma Tuhan hai pasoni marhite akasi panganon si inumon nang ubat na pinakin nasida jala namangido dope hami tu adopanmu asima roham Tuhan anggiat tung ditiki na jonokon boy hami muserap marsaur di bagas coromo Tuhan dinalaho mamuji pasangap muko jala tumangihon hatami atong saluhut na hupangido hami sahatu tanganmu mai Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matu atas yan buku ede nomor 730 B ayat 1 dot ayat 4 laos tapapungu mapeliata.
Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian nan lehon mi, tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon. Pati bulho na rajaon melitonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramadok mahita di tangiang hato patay. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa nindongan namar dosa tuhami. Una kami tuki hutu pamunjunan, padua mahami sian pangago, ayahorona punah harajaon, dohot hagugoon, rodi nasangapon saliling-lilingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di perbadia mana madongani hamu saluhutna. Amin. Horas madihita saluhutna.